Yes, today we missed 2 hours lecture, so we have to begin again. First of all, I want to invite the Dr. Kofin's daughter. She's a doctor. She needs to explain the 5 waves of the brain that every human brain produces. Can you explain them generally? A microphone पे ले दो. The easiest way that they should understand it in Cambodian language. Okay. ចាជាដំបូងខ្ញុំសូមជម្រាបសួរសូមអរគុណអត់លើហើយចា so នៅក្នុងការដែលលោកចង់បង្ហាញនៅថ្ងៃនេះគឺតកតងជាមួយនឹងខួរក្បាលរបស់យើងហើយនៅក្នុងខួរក្បាលរបស់យើងហ្នឹងគឺជាការបញ្ចូលមួយដែលសូមឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាជួយដាក់ចិត្តមិនតិចព្រោះនេះគ្រាន់តែជាពាក្យហើយពាក្យហ្នឹងជួនកាលយើងអាចច្រឡំកុំប្រកាន់ថាពាក្យហ្នឹងវាទៅជាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងទី1នៅក្នុងរលកទី1ចាប់ផ្ដើមពាក្យថារលកនៃខួរក្បាលរបស់យើងចែកចេញជា5ប្រភេទទី1គឺយើងហៅថា Delta ជាឈ្មោះទេអញ្ចឹងសូមឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាកុំជពាក់ជាមួយនឹង Delta Alpha ឬមួយក៏ Beta ហ្នឹងកុំឲ្យយើងទៅជពាក់ជាមួយនឹងសិនគ្រាន់តែជាឈ្មោះរលកនៃទី1ហ្នឹងយើងហៅថា Delta កើតឡើងនៅក្នុងខណៈមួយដែលពេលណាយើងគេងគឺយើងអត់មានយើងគេងស្ងប់ពាក្យថាយើងគេងស្ងប់អញ្ចឹងពេលយើងគេងស្ងប់គឺវាអត់មានការយល់សប្តិអីទេពេលខ្លះយើងគេងទៅយើងងើបភ្ញាក់ឡើងមកយើងថាដូចជាមានកម្លាំងដោយសារយើងគេងបានស្ងប់ល្អអញ្ចឹងនៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងគឺរលកនៃខួរក្បាលរបស់យើងហ្នឹងយើងហៅថា Delta អានទី2គឺ Theta waves គឺឈ្មោះមួយទៀតរលកហ្នឹងគឺកើតឡើងនៅពេលដែលយើងគេងដូចជាមួយសបកដូចថាយើងគេលក់មួយផ្លេតប៉ុន្តែយើងអាចឮសលេងគេហៅឬមួយក៏យើងស្ដាប់ឮមានអ្នកក្អកអាហ្នឹងគឺជារលកសំឡេងមួយទៀតដែលខួរក្បាលយើងបង្កើតមកឬមួយក៏យើងកើតឡើងនៅពេលដែលយើងកំពុងធ្វើការសម្រាកប្រាប់ចិត្តថាកុំឲ្យគិតអីច្រើនពេកភាកច្រើននៅពេលហ្នឹងក៏រលកសំឡេងហ្នឹងកើតឡើងដែរអញ្ចឹងគេងមកសបកមួយផ្លេតហើយនឹងពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើប្រាប់ខ្លួនឯងថាកុំគិតអីច្រើនមួយទៀតជា wave មួយទៀតរលកមួយទៀតយើងហៅថា alpha ឈ្មោះគឺជាឈ្មោះដដែលអានឹងកើតឡើងនៅពេលដែលយើងមានអារម្មណ៍ថាចាប់ផ្ដើមrelax មានន័យថាយើងសម្រានយើងអត់មានតឹងតែងអីទេនៅក្នុងកន្លែងនេះគឺជាសភាវៈមួយដែលកើតឡើងនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមប្រើការធ្វើ concentration សតិប្បដ្ឋាននឹងឯងទី4គឺ beta wave ឈ្មោះដដែលសូរលកនៃខួរក្បាលហ្នឹងគឺកើតឡើងនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមដូចថាប្រឹងឬមួយក៏គិតទៅលើអ្វីមួយដូចថាយើងសម្គាល់ទៅលើអ្វីមួយពេលយើងចាប់ផ្ដើមសម្គាល់ថាអូអាហ្នឹងគឺជាចិត្តអីឬមួយក៏ស្អីកើតឡើងអាហ្នឹងឯងគឺជារលកសំឡេង beta wave ហ្នឹងឬមួយក៏ waking state មានន័យថានៅពេលយើងចាប់ផ្ដើមភ្ញាក់យើងចាប់ផ្ដើមដឹងអញ្ចឹងដូចថាកលេចទៅឃើញអ្នកមីងឬមួយក៏លោកពូឬមួយក៏អីអាហ្នឹងគឺជារលកសំឡេងហ្នឹងដែលរលកខួរក្បាលហ្នឹងដែលវាធ្វើការអានទី5យើងឈ្មោះថា gamma waves gamma ហ្នឹងគ្រាន់តែឈ្មោះដែរកើតឡើងនៅពេលដែលវាកើតឡើងខ្លីមែនទែនមួយផ្លេតនៅពេលដែលមានសកម្មភាពខ្លះដូចជាពេលយើងកំពុងតែចាប់ផ្ដើមរៀនសូត្រនេះយើងកំពុងរៀនសូត្រហ្នឹងគឺ gamma wave ហ្នឹងគឺកើតឡើងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមផ្ចង់គណិតចាប់ផ្ដើមដោះស្រាយបញ្ហាផ្សេងឬមួយក៏ចាប់ផ្ដើមវិភាគថាអូពីចំណុចកទៅចំណុចខយើងត្រូវធ្វើម៉េចអាហ្នឹងគឺ gamma wave វាកើតឡើងអញ្ចឹងរលកទាំង5ហ្នឹងដដែលគ្រាន់តែជាឈ្មោះចឹងសូមឲ្យទាំងអស់គ្នាប្រើប្រាស់ហ្នឹងហើយព្រះអង្គនឹងបញ្យលបន្តទៅទៀត
ចាអរគុណ Sadhu, sadhu, sadhu. Is there any question? If you're not clear? Yeah? Everything's okay? Yeah, everybody has the same way, but it depends on how your brain is working. Did you understand when you explain here today where's the mind, how the mind works? It's related with the brain, otherwise it's difficult to explain if you don't know about this, because I will use one wave after another. Okay? Okay, then I'm going to start now. Here is the title, Where is the Mind and How it Works Through the Mindfulness-Based Vipassanā Meditation. Because these days, you know, the age is different. This is scientific technology, aged very much in advanced technology. This is the reason everybody must know about your brain. Your brain is here at the research said in the book, but actually where's the brain? The brain is in you or out there in America, United States or Europe or in you. So the brain is in you. If you try to adjust with the brain with the Buddha's philosophy or Buddha's psychology, Abhidhamma, which is the brain, which is the brain included? Chitta, Chittasika, Nama, Rupa, in which the brain is included? Rupa. So the brain is Rupa, right? So this Rupa, how it works with the meditation that you are practicing, this is not only my philosophy, but also these days many Western scientists, psychologists, philosophers, many people practicing this. This is the reason I try to introduce this. And here, see, when the mind works there, Western people particularly, they ask where is the mind? They ask where is the mind? In the eastern part of the world, they say the mind in the heart. But in the western part of the people, they say the mind is in the brain. So see, when Western and Eastern meet together, where's the brain? Where's the mind? Eastern people will say in the heart, Western people will say in the brain. They have to fight for this, right? This is the problem. But the Buddha's teaching is middle way. There's nothing to fight. No need to fight each other. We have to walk on together, holding each other's hand, right? To achieve the goal, to face any problems that blocks on the way to achieve Nibbana, the ultimate peace of the mind, right? So when I said that when I am asked by the people where's the mind is the bridge between the brain and the heart. Because the Buddha said, Vattu Rupa. Vattu Rupa is eastern part of the world, they say Hadaya Vattu. It is not Hadaya Vattu actually, but Vattu Rupa is the place where the mind is located. The Vattu Rupa, it means it can be brain or it can be heart. Because this is material part of the body, right? Material organ, right? So this mind can be sometimes, because this is nama. Mind is nama. This nama has no base to stand. How can it stand? Do you know? It's difficult. This is the reason sometimes the mind works with the brain, sometimes the mind works with the heart. When the mind works with the brain, what happens? The brain produces a lot of thoughts, right? When you are thinking, where's the mind? Look. No? Translate. When you are thinking, please, generally. ប្រាប់ញាតិញោមថាអ្វីលោកពយល់មកហើយហ្នឹងគឺទៅសួរសំណួរថាតើចិត្តណាចិត្តវាអិស្តមាហ្នឹងតើចិត្តនឹងចេតសិកហ្នឹងណាហើយនឹងចិត្តនឹងចេតសិកហ្នឹងវានៅណាហើយវាធ្វើការងារម៉េចជាមួយនឹងការដែលយើងមកបប្រតិបត្តិសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះអញ្ចឹងបានលោកថាពួកប្រចាំមលោកសន្មតយកថាចិត្តនឹងនៅខួរក្បាលពួកអាស៊ីយើងពួកខាងកើតសន្មតថាចិត្តនឹងនៅបេះដូងអូខេអ្វីដែលលោកពយល់លោកចង់ប្រៀបថាសួរថាខួរក្បាលជារូបធម៌ទេហើយអាបេះដូងជារូបធម៌ទេលោកថាមែនតើទៅអ្វីដែលលោកប្រើមានន័យថា
tu bây dương tha khua cả ba cái đây tha hạt dạ vật thọ để hai tha bê đô nâng cái đây vì con ta chỉ cả lại chỉ ti tăng rồi bó vinh nhiên là chất thì mano vinh nhiên là chất đấy vì cả lá chẳng à pi nâng vì con vì chỉ ru vật thọ đôi kia chẳng hai vì miền hạt dạ vật thọ rụp mà giang vật thọ rụp mà giang đã chỉ ti tăng rồi bó mano vinh nhiên là chất nâng chẳng hạn nâng priệp đôi chỉ spin làm bay chùm long khné từ vinh từ máu tới virus thọ nâng virus thọ đốt khné tại tam vật tới vì miền ti tăng rồi bỏ vía cứ cái hai vật thọ rụp nâng mình nè tu thà vật thọ rụp nâng nơi nâng bê đồn tại vật lục tha mình trầm trái tê bị thà po vật thọ rụp nâng bê đồn nâng po rung bê đồn rung sình hay như nhôm này trâu lên áp thon nhưng phải vô lại nâng cho ba hai bên đấy và nên là áp thon ấy chừng ngồi đi tê vừa để xa rung nâng theo ban này dây cho ba chạy lẹ hai tha vật thọ rụp nâng mình tên tới con là chỉ ti tăng đấy mình nấu vừa nhiên là chất hay chân lô trong bà vô tha công ở căn công bạch thì luôn nè rương thống cứ rương tới nộp tiền mình này thay vì nơi tì ná rương bảo vệ tới vì miền vật thọ rụp bảo vệ sạch hơi đã chỉ ti ở đây là bảo vệ nó chân dương miền ta công ở úp sạ thay vì nơi khu cả ba vì nơi nâng bệ đồ nó mà chịu sạ đâm ấy rồi phải tên là tiền ở rồi okay yeah I said if Western and Eastern meet together, if they ask where is the mind, the Eastern will say in the heart, Western will say in the brain. Should they be, are they in harmony or are they going to fight each other? Fighting. So fighting, if they are fighting, how can we find the peaceful state of the mind? Buddhism, the Buddha's teaching is establishing, sharing the peace of the mind with everyone. If we are fighting, how can we find a peace, right? Chẳng bà sân bà chụp nghe ra tà vay nghe ra tà bà cụt bà chơi nghe việc tạ than chất năng nâng khu qua chất năng nâng bề đôn xua thà chia sẻ có đông đông nè nâng khi cả đã tết từ trong miền tái mình chăm bạch chụp và cây nghe tới miền tái vừa thua rồi bỏ ra sắm ma sắm put này cứ chỉ thua đó rồi sẽ cái đây sọc ở dương hàng phơi chật. I'm sure that you can understand. I'm sure that if there is no base to stand for the mind, can this mind exist or not? Cannot. This is the reason. Vì sao bà chật năng vợ miền tây tăng cát tế đây hai thầy bà thô rụp năng tế số tha chật năng cát ở tế. So this mind needs Vatu Rupa according to the Buddha's teaching. Vatu Rupa. That Vatu Rupa is material phenomena that is included in 28 material phenomena. This is the reason brain is material part of the body and heart is material part of the body. That mind can stand in that base. If we can divide in the names brain and heart, it will be very difficult because it's a Panyati. Panyati may be different, but if you just understand these things are just material, then there's no problem, right? Lúc tha bà dương từ chọp nâng bà nhát tha mình bàn sắc xa hỏi và thọ rút cứ chỉ rút muối không cho nó rút một phây phòng bày mình đấy chẳng và thọ rút tôi chỉ tha brain nâng tha khu quá lắm có nói tao và thọ rút tôi tha hai thầy giáo và thọ có nói tao rút tầm ta riêng đã sầm khăn nâng cứ chật nâng trâu miến vật thọ rút đã chỉ ti ở sai nâng chẳng vật thọ rút cho ai nơi tình há có nơi đâu vậy đấy cho ai chứ ấy gì tới bên đây chật nâng ai thơ ca đấy nhưng khi chạy sai nơi giờ phút thà chật nâng vì thơ cá chẳng cho thì viên ti tăng bao nhiêu hay là ti tăng nó thì sao và lấy hai thà vật thọ rút để sao vì vật thọ ti tăng với chưa rút vật thọ cho mà cái hai vật thọ rút nhớ. So this is the reason the mind is like a bridge between the brain and the heart. My brain and heart is the material phenomena that the mind can stand on. Trong hai bạn lục vào chất năng việc đối chiếu spin là chồng long người ca nghe thưa ca nghe rồi bao vật thua đào thua dương san mặt thà khu của ba năng bay đồ này
វាហាក់ដូចជាគ្រឿងចម្លងឬក៏ហាក់ដូចជាស្ពានចម្លងចឹងដើម្បីឲ្យខួរក្បាលក៏ធ្វើការកើតបេះដូងនឹងក៏ធ្វើការកើត So sometimes this mind goes to stay with the brain, sometimes this mind goes to stay with the heart. When it stays with the brain, what is it? It's producing a lot of thoughts, right? And endless thoughts. But if we have no technique of a Vipassanā, how can we handle that these kind of thoughts will become crazy, right? វាថាចំពេលដែលចិត្តនឹងវាយើងប្រើថាចិត្តអាស្រ័យនឹងខួរក្បាលចុះចឹងបើសិនបើវាអាស្រ័យនឹងខួរក្បាលធ្វើថាវាផលិតអីចេញមកខ្លះមែនទេផលិតអីគេមិញការគិតគំនិតអីផ្សេងៗហ្នឹងចេញមករហូតអញ្ចឹងបើសិនតែយើងអត់ប្រើចិត្តតានុបស្សនាទៅមើលទៅគឺសួរថាដោះស្រាយជាមួយការគិតរហូតហ្នឹងបានទេអត់ទេការគិតរវើរវា This is truly according to the Buddha's Dharma, truly according to the Buddha Dharma. This is not my philosophy. But in olden days, when there's no science, many Buddhist people believe the mind is in the heart. That is not wrong, not right, but it is partially, only partially right, not completely right, right? When the mind is in the heart, that heart produces a lot of feelings, emotions. So when the mind works there with the heart, what produces? Feeling, emotion. A lot of feelings and emotion, Vedana and Cetasika. Emotions are all emotions are like Cetasika. Feelings are Vedana. Okay. ចឹងមានន័យថាទោះបីចិត្តនឹងវាអាស្រ័យនៅត្រង់បេះដូងដែលដូចពួកអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាយើងយល់នឹងក៏ដោយតែយើងហៅថាចិត្តនឹងកើតនឹងត្រង់បេះដូងហ្នឹងអាហ្នឹងក៏មិនជាខុសអីដែរប៉ុន្តែវាត្រូវបានមួយចំណែកវាត្រូវអត់គ្រប់សពណាអញ្ចឹងទៅពេលដែលវាត្រូវអត់គ្រប់សពប៉ុន្តែក៏គេសង្កេតបានតាមរយៈវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងថានៅពេលដែលធ្វើមិនសំទោសតាមវិទ្យាសាស្ត្រសង្កេតបានថានៅពេលដែលចិត្តហ្នឹងអាស្រ័យត្រង់ហត្ថយវត្ថុហ្នឹងមានន័យថាវាបង្ហាញពីfeeling គឺវេទនាការសោយអារម្មណ៍ជាមួយនឹងចិត្តគិតផ្សេង You see, when the mind works with the heart, what does it produce? Emotions. Feelings and emotions. Two kinds, yeah? Feelings and emotions. Feelings are Vedana, emotions are Cetasika. So Cetasika is Sankhara Khanda, Vedana is Vedana Khanda, right? បាទលោកថាវាផលិតឲ្យកើតជាវេទនាហើយនឹង emotion ហ្នឹងគឺលោកប្រើពាក្យថា emotion ហ្នឹងគឺជាចេតសិកហើយចេតសិកនោះឯងគឺជាសង្ខារខណ្ឌ So when you feel angry, for example, when you feel angry, where's the mind you feel? នៅពេលដែលយើងខឹងខ្លាំងតើយើងសួរថាយើងនឹងខឹងនៅត្រង់ណា In the heart, right? Yeah. Anger is Cetasika. When you feel pain, when you feel dissatisfied, when you feel displeasure, where's the mind? In the heart. In the heart. Yeah. In the heart, because the displeasure, dissatisfied, these are Vedana, right? ព្រោះអាពាក្យពេញចិត្តពាក្យសบายរីករាយហ្នឹងគឺជាវេទនាចេតសិក So these are Vedana. When the mind is working with the heart, that produces feelings and emotions. When the mind works with the brain, it produces a lot of thoughts. Okay. លោកថានៅពេលដែលចិត្តហ្នឹងវាធ្វើការជាមួយនឹងបេះដូងវាផលិតចេញមកនៅការសោយអារម្មណ៍ដែលហៅថាវេទនាហ្នឹងនិង emotion ដែលហៅថាចេតសិកនឹងឯងណាហើយបើសិនបើវាធ្វើការជាមួយនឹងខួរក្បាលវិញគឺវាត្រូវការគិតច្រើនវាផលិតចេញនៅការគិតដ៏ច្រើន This is endless issue of the psychological, philosophical and scientific research. Even in Albert Einstein time, once Albert Einstein was asked, what is the mind, Mr. Albert Einstein? He said, not matter. Okay. លោកថាបើយើងប្រកែកគ្នាឆ្លោះគ្នាឬស្វែងរកថាណាម៉ាញនៅទីណាហ្នឹងចិត្តនៅទីណាហ្នឹងគឺមិនមានទីបញ្ចប់ទេសូម្បីតែសម័យលោក Albert Einstein ក៏និយាយដែរថាម៉េច You understand? Albert Einstein was asked, what is the mind, Mr. Albert Einstein? He said, not the matter. Albert Einstein ថាមិនមែនជាបញ្ហាត្រូវ
គិតទេ Do you understand? If you ask what is the mind, សួរថាបើសិនបើគេសួរថាចិត្តនៅណា it's not matter. Very simple, right? Yeah. But it's still there is some confusion, right? It's not matter. There are so many matters. What is the matter? Can you say that according to the Buddha's teaching, there are 28 material phenomena, right? Yeah. If you classify in the material phenomena in detail. បើសិនបើយើងចែករូបធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងរូបធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងមាន28ដែលពិស្ដារ I was very often asked this question whenever I was asked by the people, particularly from Western world. I often answered the mind is the bridge between the heart and the mind. You can't say the mind is in the brain. You can't say the mind is in the heart. If you say like that, you have to fight for each other. Yeah. លោកថាពេលដែលអាត្មាតែងតែសួរសំណួរឬឆ្លើយសំណួរជាមួយនឹងពួក Western ពួកលោកខាងលិចហ្នឹងអាត្មាតែងតែឆ្លើយបែបដូចពយល់មកអញ្ចឹងបើសិនបើកន្លែងតែគិតថាចិត្តនឹងវិន័យខួរក្បាលឬចិត្តនឹងវិន័យនឹងបេះដូងហ្នឹងគឺមានតែបែកគ្នាទេ And here I explain meditative mind makes you rightly understand things as they are. Meditative, when you are meditating, you don't judge this is brain, you don't judge this is heart, you don't judge this is which person, this is which person, but you just try to understand as they are, right? Yeah. As they are means it rises, it passes away. It rises, passes away. This is as they are, right? Right. No, you can say this one is alive, this one is dying, this one existing. You can say this. It comes and goes, it rises and passes away. Everything is like this. ចឹងហើយបានជាអាត្មាទៅសេដាក់ខាងលើនេះថា meditative mind មានន័យថាចិត្តដែលប្រកបដោយការចម្រើនភាវនានឹងឯងតែងតែធ្វើឲ្យអ្នករាល់គ្នាយល់ត្រូវនៅសភាវៈធម៌ពិតតាមសភាពពិតរបស់សភាវៈធម៌នោះដូច្នេះហើយពាក្យថាយល់ត្រូវនៅសភាវៈធម៌ពិតតាមពិតរបស់សភាវៈធម៌នោះគឺមានន័យថាសភាវៈធម៌ដែលជាសង្ខារធម៌នោះកើតហើយរលត់ទៅវិញនេះហើយគេហៅថាយល់ពិតនៅសភាវៈធម៌តាមធម្មជាតិពិតរបស់សភាវៈធម៌ Actually, the Buddha, I think the Buddha is not really interested in where is the mind, but the Buddha instructs us how we have to understand how the mind works. អាត្មាគិតថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនចាប់អារម្មណ៍រឿងថាម៉ាននឹងនៅទីណាចិត្តនឹងនៅទីណាទេអ្វីដែលព្រះអង្គទ្រង់ចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងនោះគឺត្រង់ចំណុចត្រង់ថាតើចិត្តនឹងទៅធ្វើការងារម៉េច You understand? Yes. So when the mind is working in the brain, everybody's thinking, I got a problem inside, a lot of problems, stress, depressed, anxiety, everything comes. That time, which of the network of the brain opened? Before network. The formal network, right? Yeah. It's everybody the same when you learn this, when you explain this. Then when they learn together with the meditation, they clearly understand, that they can accept it easily. Okay. ចឹងខ្ញុំមកប៉ាយល់លោកប្រាប់ថាវាអត់ខ្វល់អីនឹងរឿងថាចិត្តនឹងវានៅទីណាទេតែចិត្តនឹងវាធ្វើការងារម៉េចបើសិនបើវានៅអាស្រ័យឧទាហរណ៍ថាវាស្រ័យហួរក្បាលយើងគិតច្រើនវាស្មុកច្រើនទៅយើងដូចធ្វើដូចលោកម៉េចលោកងាកកឲ្យវិលមុខចឹងណាហើយបើសិនបើវាអញ្ចឹងមានន័យថាវាអត់សំខាន់ថាចិត្តនឹងនៅទីណាទេយល់ទេ You understand? So when someone's feeling angry, my heart is, I'm a heart disease, I'm a heart attack. These things are happening inside the heart, right? ប្រសិនបើអ្នកខ្លះគាត់ខឹងខ្លាំងវាគាត់ហើយឯងគៀងបេះដូងហើយគៀងបេះដូងចឹងមានចិត្តនឹងវាធ្វើការត្រង់អាបេះដូងហ្នឹង See, if there's no heart, no brain, can that mind stand on? សួរថាបើសិនបើអត់មានអាខួរក្បាលនឹងអាដេញបេះដូងនឹងសួរថាតើចិត្តអាចកើតឡើងបានទេ Can that mind stand on or not? No. Because this mind can stand on the heart and the brain. This is just names and labels, but the truth is this is Vatu Rupa. Two of them are called Vatu Rupa, where the mind can be located. អញ្ចឹងលោកថាដែលយើងហៅសន្មតថាខួរក្បាលយើងសន្មតថាបេះដូងអីហ្នឹងអាហ្នឹងគាត់នឹងឈ្មោះហៅទេអញ្ចឹងអ្វីដែលពិតប្រាកដ
ได้พระสัมมาสัมพุทธองค์สำได้นู้คือมีในท้าอันนั้นเจียดำนางเราเปรียบทาวัตถุรูปนั่งเองนี่เพราะจัดมโนวิญญาณจัดอะไรนั่งวัตถุรูปYou understand? This is very important because modern science and Buddha science go together hand in hand. Otherwise, we are going in one way, and the other way is to try to find the fault, or maybe try to look for something wrong or right, and they have to fight over each other. But now we are going very smooth way for Buddha science and modern science hand in hand together. ចឹងបើសិនว่าអ្នកយល់តាមវិទ្យាសាស្ត្រពុទ្ធសាសនាតាមវិទ្យាសាស្ត្រសម័យថ្មីមិនមានចំនួនគ្នាត្រង់ចំណុចនេះទេគឺអាចចាប់ដៃគ្នាប្រព្រឹត្តធម៌នឹងបានតាមរយៈការយក modern science ក្តីតាមរយៈយក Buddhist science ក្តីដូចតែគ្នាទេ If there is no Buddha, when there is no Buddha, everybody is saying, oh, I'm thinking a lot of problems in my head, I'm feeling a lot of problems in my heart. There's no way how to handle that mind, right? Yeah. But when the Buddha appeared in the world, he just gave us the technique, meditative mind. Please establish meditative mind in yourself. That can handle these problems in yourself, right? នៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមិនត្រង់បានត្រាស់ដឹងក្នុងលោកទេបច្ចេកទេសនេះមិនត្រូវបានណារកឃើញទេដូច្នេះហើយនៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងក្នុងលោកព្រះអង្គដើម្បីដោះស្រាយនឹងការឈឺក្បាលវិលមុខចង្កៀងបេះដូងអីទាំងអស់ហ្នឹងព្រះអង្គក៏ប្រាប់ពីវិធីសាស្ត្រដើម្បីឲ្យចម្រើនស្តិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះឯងទើបអាចដោះស្រាយជាមួយនឹងការភាពឈឺក្បាលភាពវិលមុខចង្កៀងបេះដូងអីហ្នឹងបានThis is the reason I often said that Buddha's Dharma embraces the scientific sense already there. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលអាត្មាតែងតែនិយាយថាពុទ្ធសាសនាឬក៏ហៅពុទ្ធធម៌របស់ពុទ្ធហ្នឹងគឺជាធម៌ដែលមានលក្ខណៈជាវិទ្យាសាស្ត្រស្រេចទៅហើយ Buddha Dharma will never be afraid of science and modern philosophy. ធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនេះមិនដែលខ្លាចពីការពិសោធន៍ឲ្យឃើញពីវិទ្យាសាស្ត្រសម័យថ្មីឡើយ If you have the lack of right understanding on the Dharma, you will be difficult to deal with the situation both from science and philosophy. ប្រសិនបើមាននាមខ្វះខាតនៅចំណេះដឹងពាក់ព័ន្ធនឹងធម្មៈនេះពិតប្រាកដនាមមិនអាចដោះស្រាយជាមួយនឹងមតិឬវិទៈរបស់ពួកអ្នកគេហៅថាពួក philosophy ទស្សនវិជ្ជាឬក៏អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រសម័យថ្មីបានទេ So you should have the first right understanding on the Dharma, even in Pariyatti Dharma. Then put into practice the Paripatti Dharma, right understanding on the Paripatti Dharma. These right understanding on the Pariyatti and right understanding on the Patipatti will bring you to Pativeda Dharma. ដូច្នេះហើយមានន័យថាកាលណាញញោមរៀនបរិយ័តបានត្រឹមត្រូវញញោមយកបរិយ័តដែលញញោមបានរៀនត្រឹមត្រូវនោះមកដាក់ក្នុងការបដិបត្តិត្រឹមត្រូវពីនេះបូកបញ្ចូលគ្នានឹងនាំញញោមទៅឲ្យទទួលបាននៅបដិវេធៈគឺមគ្គផលនិព្វាន I said very often the scientists will never call water as water, but scientists always see the water is H2O, right? Yeah. អាត្មាតែងតែនិយាយឲ្យពួកអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រវាតែងតែដាក់ផ្លាកឲ្យសម្បីតែទឹកវាមិនដែលឃើញទឹកវាថា H2O. So when you are Buddha's disciple, Buddha's follower, Buddha's student, you have to understand human being is not human being, it is mind and matter. ចឹងហើយនៅក្នុងការដែលយើងញោមសិក្សាព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនេះបង្រៀនឲ្យញោមមិនឃើញថាជាមនុស្សទេសូម្បីតែមនុស្សដែលញោមស្គាល់ថាជាមនុស្សហ្នឹងគ្រាន់តែការផ្គុំឡើងនៃរូបធម៌និងនាមធម៌ប៉ុណ្ណោះ You understand? It is the truth. A human being is mind and matter. I said 2018 in November I was in Singapore. I asked, can you exist without a Christian, Buddhist, Hindu, Jewish? What is the answer? Yeah. Yes, right? But can you exist without mind and matter? No. This is the truth. The people cannot exist without mind and matter, but they can exist without any religion, right? Yeah. So why do they believe in religion? Then I asked. They say no. We don't know anything about this. But now we are clear, right? Yeah. នេះហើយបានជាកើតនៅសិង្ហបុរីឆ្នាំ2018
ខែ November អាត្មាភាពបានសួរសំណួរឡើងថាតើយើងអាចរស់នៅដោយគ្មានលទ្ធិណាមួយដែលថាជាពុទ្ធសាសនិកជាគ្រីស្ទានជាមូស្លីមជាយូវីសអីជាដើមនឹងតើយើងអាចរស់នៅបានទេបើអត់មានឈ្មោះអស់ហ្នឹងហើយបើសិនជាយើងរស់នៅដោយគ្មាននាមធម៌និងរូបធម៌នឹងរស់នៅបានទេអត់ទេ Right. This is the way that we should introduce people, and also the Buddha makes us understand this way, right? Yeah. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលយើងគួរតែបើកបង្ហាញពិតទៅដល់គ្នាយើងដែលដើម្បីឲ្យពួកគាត់បានយល់ត្រូវ Without the nama rupa, nobody can exist. Nobody is possible to exist, right? បើសិនបើអត់មាននាមធម៌និងរូបធម៌ទេគ្មាននរណាអាចរស់នៅបានទេ But this lesson is taught by your Buddha, not anyone. This lesson is taught by your Buddha. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលបានបង្រៀនដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់របស់ពួកអ្នកទាំងឡាយ Then you can think critically, why people do believe in it's a kind of religion in their life. អញ្ចឹងហើយវិញយកត្រឡប់មកវិញយើងគួរតែមានគំនិតពិចារណាថាចុះចឹងចាំបាច់ទៅជឿលើលទ្ធិអីផ្សេងទៅអី Why do you know? ហេតុអីញោម Moha, because they don't have the knowledge on the Dharma, right? Yeah. Just moha. Moha is creating, moha creates animal world that has no knowledge at all. ចឹងហើយដោយសារបញ្ហាគឺមោហៈហ្នឹងវានៅមានវាបិទបាំងការពិតហើយនៅពេលដែលញោមមានមោហៈហ្នឹងហើយវាបង្កើតនៅភូមិដេរឆាននោះឯង So Chaitanya Vipassana, I'm also going to teach how many chitta of dosa. Dosa mula. Dosa mula 2. How many can you tell them? សូថាមានមោហៈមូលចិត្តហ្នឹងប៉ុន្មាន Moha mula, yes, moha mula. How many of moha mula chitta? 2. So you know already, but if you do not practice this way, still moha is there, right? Yeah. When you practice this way, the moha is all disappear. Moha is removed properly by understanding. Yeah. លោកថាញោមស្គាល់តួលេខមោហៈហើយរៀនហើយអញ្ចឹងគាត់ទៅយកមកបប្រតិបត្តិទៅមោហៈហ្នឹងនឹងកម្ចាត់ខ្ទាតចេញពីញោមហើយ And I have never said, never forced, never advised anyone not to believe in any religion. But I often said, you can believe in whatever you want, but it is not enough. Please observe yourself, live mindfully. This is what you need, really. Yeah. អត្រាភាពតែងតែនិយាយជាញយថាមិនជំរុញឲ្យញាតិញោមជឿលើលទ្ធិសាសនាណានីមួយទេតែជឿលើអ្វីដែលញាតិញោមមានគឺនាមធម៌និងរូបធម៌ The Buddha is teaching us to understand nama rupa as they are, right? ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបង្រៀនយើងឲ្យស្គាល់ថានាមរូបនិងថាជានាមរូប Even if you say yourself Buddhism, if you are Buddhism or if you are Buddhist nun, if you do not understand nama rupa as they are, still moha is there, right? Yeah. ទោះបីយើងថាយើងជាភិក្ខុសង្ឃឬក៏ជាដូនជីដែលហាមកកាន់ពុទ្ធសាសនានឹងក៏ដោយបើអត់ស្គាល់នាមរូបនោះទេយើងនៅតែមានមោហៈនឹងក្នុងខ្លួននឹងដដែល When you really come out of the traditional belief, traditional faith, by practicing mindfulness-based Vipassana meditation, this is the only time that you are removing moha properly by understanding. ពេលវេលាដែលយើងមិនដើរតាមប្រពៃណីពេលវេលាដែលយើងកំពុងតែគិតផុតពីប្រពៃណីនឹងឯងយើងមកបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះឯងគឺជាពេលវេលាដែលយើងមានឱកាសដើម្បីយល់ត្រូវហើយដើម្បីដើរចាកចេញពីមោហៈ Do you understand? This is the reason I said being Buddhist is not enough, being Christian is not enough, being Muslim is not enough, being Hindu is not enough, being Jewish is not enough. But you have to come out of the religious belief, observe mind and matter to understand as they are. This is enough and meaningful in life. ចេះនេះហើយគឺជាអ្វីដែលស្មាតែងតែនិយាយថាការដែលញោមជឿពុទ្ធសាសនាក្តីការញោមជឿសាសនាយេស៊ូក្តីជឿសាសនាមូស្លីមយូវីសក្តីណាវាមិនតាន់គ្រប់គ្រាន់ទេគ្រប់គ្រាន់គឺញោមដើរចេញពីជំនឿនឹងថែមទៀតមកមើលឲ្យឃើញថាយើងទាំងអស់គ្នាគ្រាន់តែជារូបធម៌និងនាមធម៌ប៉ុណ្ណោះទើបការយល់នេះ
ទៅគ្រប់គ្រាន់ដល់យើង So when this morning when I'm giving talk on when we are walking, I said when you are paying attention to just touch, this is rupa as it is, right? Yeah. When you are paying attention to the touching point, this is rupa to understand as it is. You do it, and also when you just pay attention to body consciousness, the kaya vijnana chitta, this is chitta vipassanā, right? To understand chitta as it is. This is the way that you remove moha. នេះចឹងហើយនៅពេលដែលអាត្មាបង្រៀនពីការពិព្រឹកមិញហ្នឹងក៏ប្រាប់ថាការដែលយើងកំណត់ដឹងនៅត្រង់កន្លែងប៉ះហ្នឹងគឺជារូបធម៌ហ្នឹងកន្លែងប៉ះហ្នឹងគឺជារូបធម៌ហើយចិត្តដែលទៅប៉ះហ្នឹងជានាមធម៌អូខេហើយដល់ពេលចិត្តដែលដឹងយើងមើលចិត្តដែលដឹងការប៉ះខ្ទប់ហ្នឹងចិត្តដែលដឹងប៉ះខ្ទប់ហ្នឹងគឺជាការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានចិត្តានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋាន So when you understand that the mind and matter as they are in a walking or sitting, when you understand mind and matter as they are in walking and sitting, that is called samadhi. Then magga satya exists in yourself. Yeah. ចឹងនៅពេលដែលយើងយល់ច្បាស់អញ្ចឹងមានន័យថាការយល់ច្បាស់របស់ញាតិញោមហ្នឹងគឺជាសមាធិដែលកំពុងប្រកបឡើងក្នុងញាតិញោម For example, like traditional recitation, even for ceremony, do you think it has? When they do this, they have a samadhi or not? No. No, they will blame you. នៅថាមើលបនខ្មោចចិត្តហ្នឹងដែលមនុស្សងាប់ហើយហ្នឹងចាក់ភ្លេងចាក់អីត្រឡង់ហ្នឹងអាហ្នឹងសួរថាពួកគាត់មានពុយសមាធិដែរឬទេ You understand? I want you to understand this way. This is new millennium, a new understanding, a new approach of the Buddha Dharma with the scientific understanding, right? Yeah. Please do. Yeah. នេះគឺជាអ្វីដែលថ្មចង់បង្រៀនញញោមឲ្យយល់ត្រូវថាការដែលយើងមកបដិបត្តិមើលឃើញនាមធម៌រូបធម៌នេះពិតគឺវា scientific មានន័យថាវាជាក់លាក់ដោយខ្លួនឯងដែលហៅថាវិទ្យាសាស្ត្រនោះឯង You understand? So this is the way that you should understand. This is the way also you should introduce your children. Here I see the middle-aged people. You should try to understand the scientific dharma correctly, right? មានន័យថាអ្នកគ្នាគួរតែយល់ scientific ធម្មធម៌ដែលអាចឃើញជាក់លាក់យ៉ាងច្បាស់ដោយខ្លួនឯងហ្នឹងហើយគួរតែណែនាំទៅដល់ពួកម៉ាក់មិត្តភក្តិយើងដើម្បីឲ្យយល់ច្បាស់អញ្ចឹងយល់ត្រូវអញ្ចឹងព្រោះអាត្មាឃើញថាញញោមដែលមកបដិបត្តិនេះភាគច្រើនគឺអ្នកនៅក្នុងវ័យកណ្ដាល If you are asked by someone, where is the mind? Why can you answer? No matter. No matter, but if you say exactly the mind is between the bridge, like a bridge between the brain and the heart. This is a true answer. Otherwise, they will be confused. Mr. Albert Einstein also confused. No matter, it's easy, right? Yeah. But it's where is matter? We don't know. But this mind is at the bridge because it even looked 100 years ago, over 100 years ago in the Albert Einstein time, there was no science strong like these days, right? Yeah. This is the reason it's still confusing. នេះគឺជាអ្វីដែលបើសិនគេសួរញាតិញោមថាតើចិត្តនៅណាញាតិញោមឆ្លើយថាអត់មានបញ្ហាអីដើម្បីដឹងថាចិត្តនៅណាទេទី1ទី2ញាតិញោមដោយសារវិទ្យាសាស្ត្រសម័យថ្មីហ្នឹងវាទំនើបហើយលើប្រើពាក្យថាមានការយល់ច្រឡំច្រើនអញ្ចឹងចិត្តនឹងប្រៀបដូចជាស្ពានចម្លងរវាងភ្ជាប់គ្នារវាងខួរក្បាលហ្នឹងបេះដូងចឹងឯង But Albert Einstein is the man who should be respected by the people because he said if there is any religion that could cope with the modern scientific needs, it would be Buddhism. This is really great saying from Albert Einstein. ដោយសារ Albert Einstein ហ្នឹងគឺជានេះដែលគេគោរពជឿជាក់ច្រើនចឹងអ្វីដែលគាត់បាននិយាយមកគាត់ថាប្រសិនបើមានសាសនាឯណានីមួយដែលអាចដោះស្រាយជាមួយវិទ្យាសាស្ត្រនោះបានមែនសាសនានោះឯងគឺជាពុទ្ធសាសនា You understand?
how nice it is. If there is any religion that could cope with the modern scientific needs, it would be Buddhism. ដោយចំប្រើមិនដែរហ្នឹងណាលោកនិយាយពីរដង Because it means that Buddhism is in harmony with the modern science, right? If the Buddhism has nothing against to any science, any philosophy, it is in harmony with the modern science and modern philosophy. នេះហើយគឺជាពុទ្ធសាសនាយើងហ្នឹងគឺមានសភាពស្របតាមគ្នាជាមួយនឹងវិទ្យាសាស្ត្រមិនមានអ្វីដែលខ្ទាស់គ្នាជាមួយវិទ្យាសាស្ត្រទេ So now if you are asked by someone else, where is the mind, how can you answer? No matter. No matter, it is like bridge between the brain and the heart. So sometimes it stays with the brain, sometimes it stays with the heart. When it works with the brain, it produces a lot of thoughts. It's clear you can ask someone else, when you're thinking, where's the mind? In the brain, right? Yeah. I have so many problems in my brain, like a lot of problems he couldn't handle. He has to go from one after another. Sometimes he wanted to attend and he wanted to support that I'm doing that. He's away and forgetting me and going away again. Like this, right? Yeah. Because this mind is working with the brain and that produces a lot of thoughts. Yeah. My brain. No need to translate. No need to translate. មានលោកមានការថាជាបើសិនគេសួរថាតើចិត្តនឹងនៅទីណាយើងលោកប្រាប់ថាឆ្លើយថាមិនមានបញ្ហានឹងរឿងចិត្តនៅទីណាទេចិត្តនឹងប្រៀបដូចជាស្ពានដែលភ្ជាប់គ្នារវាងខួរក្បាលនិងបេះដូងបើសិនបើចិត្តនឹងអាស្រ័យនឹងខួរក្បាលពេលដែលធ្វើការមួយធ្វើក្បាលកង្វល់នឹងវាកើតច្រើនដូចជាវណ្ណៈនឹងយកអាត្មាមកដាក់ទុកចោលឲ្យរត់ទៅនេះរត់ទៅនោះព្រោះខ្វល់ច្រើនរត់ទៅតាមអាខ្វល់នោះប៉ុណ្ណា I know I am his mind, but he forget very often. Yeah. Do you understand? You agree with me? Yeah. Do you agree? Okay. អញ្ចឹងខ្ញុំយល់ស្របដូចអាត្មាដែរ Look, when it's very scientific, even if they don't understand this, if you ask someone who are not Buddhist, when you are thinking, where's the mind? How they will answer to you. When you are thinking too much, where's the mind? In brain. In the brain. So how scientific it is. You don't need to understand the Dharma, but the Dharma is already there, right? Yeah. Easy to understand, but we need just instruction from someone who already were trained. Then if we get instruction, we can read it, and we can follow the instruction, and we can be free from all the kinds of trouble, dukkha. Yeah. ចឹងមានន័យថាវាត្រូវការអ្នកជួយណែនាំដែលជាអ្នកត្រូវបានពង្វឹកដោយល្អគឺមានន័យថាអ្នករៀនធម៌អាហ្នឹងយ៉ាងជាក់ច្បាស់ជាក់លាក់ទៅញាតិញោមអាចដើរតាមអ្វីដែលញាតិញោមដែលគេបង្រៀនញាតិញោមហ្នឹងដើរតាមធម៌ហ្នឹងទៅញាតិញោមអាចដោះស្រាយនឹងរឿងទុកក្នុងជីវិតយើងបានហើយបញ្ហាទាំងឡាយនៅក្នុងជីវិតហ្នឹងអាចដោះបានហើយ So you understand? Yeah. If someone's angry, someone's feeling greedy, someone's jealous, where's the mind? In the heart. Very easy. So in the heart. But this happens whether there's a Buddha or no Buddha. It happens the same. But when the Buddha teaches the technique how we should handle, like this meditation retreat, meditative mind, only then can we handle that emotions and feelings and thoughts to be free from dukkha that caused them. That dukkha is caused by these kind of thoughts and emotion, right? នេះថាវិញទេពេលយើងខឹងឬក៏យើងមានអារម្មណ៍ក្តៅក្រហាយអីផ្សេងៗហ្នឹងណាមានន័យថាតើយើងយកធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងមកដោះតាមបច្ចេកទេសដែលព្រះអង្គទ្រង់បង្រៀនប្រាប់យើងហ្នឹងទើបបានយើងអាចដោះភាពក្តៅក្រហាយភាពខឹងរឿងស្មុគស្មាញនឹងបានអញ្ចឹងឧបមាថាការដែលយើងចាត់មានអារម្មណ៍មិនសប្បាយអីទាំងអស់ហ្នឹងវាជា feeling វាជាវេទនាដែលកើតចេញពីបេះដូងចឹងនិយាយថាអាស្រ័យត្រង់បេះដូងហ្នឹងចិត្តហ្នឹងក៏វាកើតឡើងអញ្ចឹងយើងត្រូវដោះស្រាយដោយការចម្រើនស
Stapathan Vipassana ng ai. So you understand? This is the reason why this meditation is related to the heart, to improve heart health, brain health, right? Cho ni hai chia vai đây atma tai dan je ri vai ni ai khơi ban doiខ្លួនឯងថាតើ meditation នឹងការចម្រើនភាវនានឹងវាជួយតំពីសុខភាពផ្លូវចិត្តនិងសុខភាពផ្លូវបេះដូងតំសុខភាពផ្លូវកាយតំសុខភាពផ្លូវខួរក្បាល Actually, the Buddha is not interested in where is the mind, but he is interested in how the mind works. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គមិនចាប់អារម្មណ៍ថាចិត្តនឹងនៅទីណាទេអ្វីដែលព្រះអង្គចាប់អារម្មណ៍ថាតើចិត្តនឹងទៅធ្វើការងារម៉េច When you see when you adjust with this scientific lecture, scientific research with Buddha's Abhidharma, session of rupa, how can you say this brain and heart? What is this included? Rupa, right? It is Vatu Rupa. If this Vatu Rupa is empty, if there is no Vatu Rupa in human life, how can this mind stand, right? នៅបានសិក្សាព្រះអភិធម្មហើយនៅក្នុងបរិឆេទដែលនិយាយរឿងរូបបរិឆេទហ្នឹងយើងនឹងឃើញថាប្រសិនបើអត់មានវត្ថុរូបទេតើសួរថាចិត្តនឹងអាចកើតឡើងបានទេមានទីតាំងអាស្រ័យនៅទេអញ្ចឹងទោះបីជាវត្ថុរូបនេះគេហៅពួកអវស្ទនគេហៅថាខួរក្បាលក៏ដោយពួកខាងលោកខាងកើតហៅថាបេះដូងក៏ដោយវាអត់ជាបញ្ហាទេវានៅតែជាវត្ថុរូបដដែល You understand? So when the mind is working with the brain, it produces a lot of thoughts. Which way we should observe, which technique we should handle to observe the thoughts? Chittanupassana. Chittanupassana. Sadhu, sadhu, sadhu. Because whenever the mind is thinking, you just observe by Chittanupassana Stipatthana, right? As soon as you observe, the mind is very subtle. As soon as you observe it, it disappears, right? It is called anicca. As soon as you see that anicca, it is vipassana jnana. Yeah. ចឹងលោកថាប្រសិនបើញញោមធ្វើការជាមួយនឹងគ្រូក្បាលឬក៏ហៅថាចិត្តគិតច្រើនញញោមត្រូវប្រើបច្ចេកទេសគឺចិត្តតានុបស្សនាដើម្បីចម្រើន Before we learn this meditation technique, the mind is the bridge, and it goes to the brain. It goes to the heart. It goes randomly, right? Yeah. But when we learn the Vipassana meditation practice, we can handle this mind, how it goes, and how you have to observe, right? Yeah. This is what the Buddha explained, instruct us. If we do not learn, even if we are Buddhists, if we do not learn this to practice, we are still like other people, yes? Yeah. This is the way. ចឹងបើសិនបើញញោមអត់បានយល់ត្រង់ចំណុចនោះទោះបីជាញញោមខំដាក់ឈ្មោះឯងថាខ្លួនឯងថាជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏ដោយក៏អត់មានន័យអីវាដូចតែអ្នកកាន់សាសនាដទៃដដែលដូចតែគ្នានឹងអត់យល់ដូចតែគ្នា Reading instructions is not enough, right? Reading instructions in Buddhist traditional countries, they are just reading the instruction. They don't follow the instruction. This is the reason they are not feeling better from dukkha. Okay. នៅក្នុងប្រទេសអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាទាំងអស់ហ្នឹងមានន័យថាគ្រាន់តែអានឬក៏គ្រាន់តែទន្ទិញពាក្យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេប៉ុន្តែអត់មានយកធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលខ្លួនទន្ទិញចាំហ្នឹងមកបប្រតិបត្តិដាក់ក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃទេនឹងហើយជាបញ្ហាដែលដោះស្រាយសេចក្តីទុក្ខកង្វល់គ្រប់យ៉ាងនឹងអត់បានទេ Now meditative mind is in the middle. This is middle way. Now the brain is one end, the heart is one end. Yeah. If the mind works with the brain, then we feel suffer a lot by thoughts. Yeah. If the mind works with the heart, we feel suffer a lot by emotions. We have to be in the middle to observe them, stay in the middle again. This is middle way, right? Yeah. ចឹងបើសិនបើចិត្តនឹងវាធ្វើការជាមួយគ្រូក្បាលទេមានន័យថាបើវាអាស្រ័យវត្ថុរូបដែលយើងសន្មតថាគ្រូក្បាលនឹងទេវាធ្វើការវាត្រូវការគិតច្រើនកង្វល់ច្រើនអញ្ចឹងបើសិនវាធ្វើការជាមួយនឹងបេះដូងមានន័យថាវាធ្វើការជាមួយចេតសិកដែលគេហៅថា emotion ហ្នឹងច្រើនដូច្នេះហើយយើងឈរនៅត្រង់ស្ពានកណ្ដាលដែលហៅថាមាញយើងមានចិត្តដើម្បីចូលទៅកំណត់ដឹង
ពេលដែលវាធ្វើការជាមួយហ្នឹងខួរក្បាលក្តីពេលដែលវាធ្វើការជាមួយហ្នឹងបេះដូងក្តី When you observe when the mind works in the heart, the emotion, then you can protect heart disease, right? Yeah. When you observe the brain, the mind, the brain, the thinking, you can observe the brain. So when you can protect the brain. When you protect the brain and the heart, your life is really healthy, wonderfully healthy, right? Yeah. អញ្ចឹងបើសិនបើយើងយកចិត្តនឹងទៅមើលត្រង់កន្លែងដែលចិត្តនឹងអាស្រ័យនៅហើយវាកើតអីការដែលយើងធ្វើអញ្ចឹងឧបមាថាវាចិត្តនឹងអាស្រ័យខួរក្បាលគិតច្រើនគិតនេះគិតនោះច្រើនឬក៏អាស្រ័យទោសៈច្រើនខឹងកើតនៅក្នុងបេះដូងនឹងច្រើនយើងយកចិត្តដែលប្រកបដោយវិបស្សនាឬក៏ហៅប្រកបដោយការភាវនានេះយកទៅមើលពេលណាគឺធ្វើឲ្យសុខភាពទាំងបេះដូងក្តីទាំងសុខភាពខួរក្បាលក្តីទាំងសុខភាពរាងកាយយើងទាំងមូលហ្នឹងគឺមានសុខភាពល្អ So this is the reason the Buddha refers to himself. I am Besaja Guru, physician, doctor. នេះហើយបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសខ្លួនព្រះអង្គថាជាភេសជ្ជគរុមានន័យថាជាគ្រូថ្នាំដ៏ប្រកែជាងគេលើលោក Can I ask you who is the Buddha? ភេសជ្ជគរុ What is the Dharma? instruction What is the Sangha? nothing stuff What is the Dukkha Satya? The disease. What is Samudaya Satya? virus What is Magga Satya? medicine What is the Nirodha Satya? then disease Sadhu. sadhu I believe that you will never be wrong if you go this way, right? yeah. This is true Dharma. We are really lucky to learn this way. Otherwise, we are just like a traditional people. We have no understanding at all. If we have no understanding, it's very dangerous. You try to open the door of animal world, you will be animal like in the next life. yeah Of course you do dharana. This is the reason rich animal. okay លោកថាបើសិនជាយើងមិនយល់អញ្ចឹងទេមោហៈនៅច្រើនការដែលមោហៈនៅច្រើនមោហៈវាផលិតវានាំឲ្យទៅកើតនៅក្នុងសត្វដេរឆានតែវាគ្រាន់បើបន្តិចត្រង់ថាយើងចូលចិត្តធ្វើទៀនច្រើនទៅកើតសត្វដេរឆានកើតជាសត្វដេរឆានដែលសបោរបស់ស៊ីសបោសបាយទៅណា Do you want to be rich animal? If you say no, please follow this. មានខ្ញុំចង់ខ្លាចជាសត្វដេរឆានសទ្ធិហ៎ Every day, even 1 hour or 2 hours, you have to do it when you even finish retreat, right? សូមឲ្យចប់វគ្គហ្នឹងក៏យើងខ្ញុំព្យាយាមដើម្បីប្រព្រឹត្តបដិបត្តិ1ម៉ោងឬ2ម៉ោងចុះ So shall we do 15 minutes in the middle now to observe the mind, the brain, what happens? ខ្ញុំតោះឡើយយើងអង្គុយប្រហែលជា5-10នាទី5នាទី This is for meditative mind when you're doing this. ពេលដែលយើងចម្រើនភាវនាអញ្ចឹងគេហៅថាចិត្តដែលគេហៅ meditative mind មានន័យចិត្តដែលប្រកបដោយការចម្រើនភាវនា Pali bhavita chitta, bhavita chitta. បើភាសាបាលីគេហៅភាវិតចិត្តតមានន័យថាចិត្តដែលមានការចម្រើនហើយចិត្តដែលត្រូវបានធ្វើឲ្យចម្រើនហើយ So
when you are paying attention to each breath, the brain change. The 5 waves of the brain, one of the 5 waves of the brain, it is called alpha wave. Alpha wave, when you are meditating, paying attention to the breath, the brain produces alpha wave. So នៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងគឺខួរក្បាលរបស់យើងចាប់ផ្ដើមបង្កើតមកទៅជារលកមួយដែលយើងហៅថា alpha. It means even a single second, minute of meditation is not in vain. It is beneficial to your brain. សូម្បីតែការធ្វើរយៈពេលខ្លីក៏ដោយ1 minute ឬមួយក៏1 វិនាទីអីក៏ដោយក៏វាមានសារៈប្រយោជន៍សម្រាប់ខួរក្បាលរបស់យើងដែរ This is the reason one of my old friend Richard Davidson in his workplace 1 minute every hour he meditate all his staff all together meditate 1 minute every hour ចាសូម្បីតែជាមិត្តភ័ក្តិរបស់ព្រះអង្គដែលជាវិជ្ជបណ្ឌិតហ្នឹងក៏លោកប្រតិបត្តិអញ្ចឹងដែរក្នុង1ម៉ោងក៏ធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យមានការធ្វើចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងយ៉ាងហោចណាស់1នាទីដែរហើយប្រើទាំងអស់សម្រាប់បុគ្គលិកក្រុមការងាររបស់គាត់ Look on the board here the emotional pictures the meditation monks produces alpha wave right ចាយើងអាចមើលទៅរូបភាពនៃព្រះសង្ឃដែលលោកបានធ្វើការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងយើងឃើញថាខួរក្បាលហ្នឹងគឺបង្កើតមកទៅជារលកដែលយើងហៅថា alpha So when he produces alpha wave he spread positivity around him នៅពេលដែលរលកនៃខួរក្បាលយើងដែលហៅថា alpha ហ្នឹងវាកើតមានឡើងគឺធ្វើឲ្យចិត្តដែលយើងថាជាវិជ្ជមានហ្នឹងគឺបានលាតផ្សព្វផ្សាយនៅជុំវិញខ្លួនរបស់យើង including love and happiness ចាដូចជាចិត្តនៅនៃការស្រឡាញ់អត់ឱនហើយនឹងចិត្តដែលមានមេត្តាឬមួយក៏យើងហៅថាជាសុភមង្គលឬមួយក៏ស្ដីស្ងប់ហ្នឹង Look yourself here in the retreat you have uncomfortable circumstances here anyway you feel nothing you feel always positive even with uncomfortable circumstances it means your brain produces alpha wave ចាអញ្ចឹងហើយបានជាលោកសូមឲ្យយើងនឹងទោះបីជានៅក្នុងស្ថានភាពណាក៏ដោយសូមឲ្យយើងនឹងប្រើនៅការសតិប្បដ្ឋាននឹងដើម្បីឲ្យ alpha wave នឹងវាកើតឡើងនៅក្នុងខួរក្បាលរបស់យើង Do you understand So it means before you achieve nibbana that it brings visible and positive effects to your life. This is the reason even 1 minute, don't underestimate. Even 1 minute you can seriously do it. ចាអញ្ចឹងហើយបើសិនជាយើងទាំងអស់គ្នានឹងចង់រួចចាក់ផុតនៅសេចក្តីទុក្ខទាំងឡាយហ្នឹងដែលថាយើងចង់បាននិព្វានគ្រប់គ្នាហ្នឹងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យខួរក្បាលរបស់យើងហ្នឹងបានបង្កើតនៅ alpha wave នោះឲ្យច្រើនគឺតាមរយៈការធ្វើសតិប្បដ្ឋាននឹងឯង Now you can have a choice you're not only sitting if you are not comfortable in sitting position you can do walking right អញ្ចឹងបើសិនជាយើងមិនអាចធ្វើជាការសតិប្បដ្ឋានតាមរយៈការអង្គុយមានការលំបាកយើងអាចធ្វើតាមរយៈការដើរការចង្ក្រមអីអញ្ចឹងទៅតាមខ្លួនប្រាណយើងដែលអនុញ្ញាតឲ្យ Yeah but what happens when mindfulness-based vipassana meditation and the alpha waves induce feelings of a calm when alpha waves rises in the brain you feel calm and quiet your face is really serene at the moment it's very lovely and adorable ចានៅពេលដែល alpha រលកនៃខួរក្បាលយើងហៅថា alpha ហ្នឹងវាបង្កើតឡើងនៅពេលដែលយើងធ្វើសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគឺមានន័យថាខ្លួនប្រាណរបស់យើងហ្នឹងទទួលនៅភាពស្ងប់ស្ងាត់នៅភាពបរិសុទ្ធដែលយើងហៅមានកើតឡើងជុំវិញខ្លួនយើងដូចជាការស្រឡាញ់ការអភ័យការអត់ឱននឹងជាដើមIf you do not learn this meditation technique with the scientific understanding, how can you understand these things, right? ចា
จะបើសិនជាយើងមិនបានរៀនសូត្រទៅតាមក្បួនច្បាប់ឲ្យត្រឹមត្រូវតើពួកយើងអាចយល់ពីអញ្ចឹងកើតអត់ទេ Yeah, many other people, traditional people, are thinking when they meditate, they want to achieve nibbana. When I start doing in my forest, people come to me to achieve nibbana. I told them, if you want to achieve nibbana, don't come to me. ចាអញ្ចឹងមានអ្នកច្រើនណាស់អ្នកចង់ធ្វើដើម្បីឲ្យបានឈានទៅដល់និព្វានហ្នឹងបានសូមមកចូលរៀនជាមួយលោកនៅកន្លែង retreat ហ្នឹងហើយលោកថាបើសិនជាអញ្ចឹងទេអត់កើតទេព្រោះវាយើងដើរផ្លូវខុសបាត់ទៅហើយ You understand? Wanting to achieve nibbana without a proper understanding, proper practice, it is really greed. That greed is samudaya satcha. The samudaya satcha will never bring nirodha satcha, right? ចាអញ្ចឹងការ practice ការអនុវត្តខុសធ្វើឲ្យយើងដើរទៅផ្លូវខុសដែលយើងហៅថាសមុទ្រសច្ចៈហ្នឹងអញ្ចឹងសូមឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងប្រុងប្រៀបរៀនទៅតាមផ្លូវមួយដែលត្រឹមត្រូវដែលលោកបានបរៀនផង Oh, I'll explain you at the afternoon lecture because now already 10:50. Otherwise we will go to 10:30, then we will lose our lunch, right? So afternoon I will continue. ចាអញ្ចឹងលោកនឹងបន្តទៀតនៅពេលរសៀលនេះចា You have to just remember when you meditate even a single minute, your brain produces alpha wave, right? So that alpha wave makes you calm and so particularly for business people, if they are sometimes stressful, you don't know what to do, particularly for 1 or 2. When you are too much stressful, you don't know how to do it, just close your eyes, pay attention to your breath just for 5 minutes, that brain produces alpha wave, then you feel calm and tranquil and concentrate, focus, attending, right? Then you can start doing again. ចាអញ្ចឹងជាពិសេសលោកសូមផ្ដាំផ្ញើសារនេះទៅដល់អ្នកដែលកំពុងតែប្រកបអាជីវកម្មទាំងអស់ហ្នឹងបើសិនជាក្នុងគណៈមួយដែលយើងពិបាកក្នុងការដោះស្រាយឬមួយមានបញ្ហាច្រើនអញ្ចឹងសូមលោកសូមឲ្យយើងសម្រាប់បន្តិចទុកពេលហ្នឹងសម្រាប់ធ្វើនៅចម្រើនវិបស្សនាហ្នឹងទៅនៅពេលដែលការចិត្តយើងដែលសង្កត់ធ្ងន់បានដែលធ្វើឲ្យចិត្តនឹងស្ងប់បានហ្នឹងធ្វើឲ្យមាន alpha wave ហ្នឹងគឺនឹងវាបង្កើតកាន់តែច្រើនអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យយើងនឹងចាប់ផ្ដើមមានអារម្មណ៍ស្ងប់ស្ងាត់ឬមួយក៏មិនក្រោតគ្រាតអីខ្លាំងអញ្ចឹងយើងអាចគិតបានថាដំណាក់កាលបន្តទៀតយើងត្រូវធ្វើអីបាន When you do even a single minute, what the brain produce? Alpha wave. Alpha. What is the quality of alpha wave? Calm and tranquil and focus, attending, right? Yes. This makes you better, even if you want to solve the problem, better way to solve the problem, right? Yes. So how it helps. This is why I like the Buddha's meditation very much. ចាអញ្ចឹងហើយបានលោកនៅតែសូមឲ្យយើងទទូចសូមឲ្យយើងប្រតិបត្តិនៅការធ្វើសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងឲ្យបានច្រើនទៅដើម្បីឲ្យខួរក្បាលរបស់យើងហ្នឹងបញ្ចេញនៅរលកនៃ alpha ហ្នឹងឲ្យច្រើនអញ្ចឹងការធ្វើកាន់តែច្រើនធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងអាចដោះស្រាយនៅបញ្ហាច្រើនមួយចំនួនដែលជីវិតយើងហ្នឹងនឹងជួបប្រទះចា I hope you all completely understand and may all of you be protected by the Buddha, by the Dharma, and by the Sangha, be happy and healthy in 7-day retreat. Sadhu, sadhu.